Ko untuak anak gadih-gadih ko, ah, dunsanak, ah, den agiah pasan, ah. Ko ado lah kini sadang bapacar ko nak. Ah, nah, ko kecek jantan ko, ah. Ah, kok cinta diak jo uda, kok cinta diak jo abang. Ah, apo buktinyo, ceknyo kan. Nyo ujuang-ujuang itu tu ko. Ah, ko ijan nak disidakah lo sawah nan satumpuak tu, ah. Ah, tolong dijago elok-elok, jan disidakah, jan namuah. Ah, beko mangicek-ngicek jantan tu apo bukti-buktinyo, jan namuah tergoda awak lai. Lai jaleh tu di anak-anak gadih kini ko. Ko indak ketek-ketek, baru kadang SMP, baru alah basidakah kan ka jantan kata ko. Ah, nan padusi nan batino ko lah iyo lo kiceknyo ko, apo bukti cinta ka uda. Ah, nan tengak ko bagiah lo lah ko, ah. Indak dipikianyo maso depannyo dunsanak. Ah, banyak lagi. Jadi, untuak anak gadih-gadih kini ko, ijan namuah lai. Kok diumbuak-umbuak di jantan tu, jan namuah lai. Tolong dijago sawah nan satumpuak, ah, nan saganggam picang tu, tolong dijago. Ah, itu kehormatan wak yang ka dijago tu. Ko indak, yang kini murah meh sadoalah ka basidakah ka jantan kata tu. Jantan apo lah.